Welcome to the leading site news. Lahorijan PWD IB along Karbi Anglong Digital News Forum Bokajan Subdivisional Committee Kesengpon. Hai kuni ni phain ko rapor ni Lahorijan PWD IB along Bokajan LA angkang kedo Press Club atum an chingrum si isivet a platform kedo ji aphan Karbi Anglong Digital News Forum Bokajan Subdivisional Committee Sengpon lo. Nonakai digital akai ahut pen prabjin pen rad aphan berta ke pale ke prab lake digital news kedo pen isi rad aphan thidung ale kedo ke digital news ta isilo. Lasuang bong pherangke atum asai ko an si kisung ma ko an si ki joy ma lake ki claim ke dam atum si chichini chot. Lapenani bang si pherangke atum aphan akisung kachitong nang. Lasi kai ke pherangke atum isivet aklai kedo pen kisung son suri kachipe jok ji aphan bidi sore kachipe chojia din pumathasi isivet a platform peman ponlo. Central Committee pen nake high rates rongphar physical timung lapen chanusing rongpi atum wangsi Bokajan Subdivisional Committee sengponlo. Kado gave cheton sar pen Karbi Anglong Digital News Forum Bokajan Subdivisional Committee along mai phuke senior journalist Klengdun Terang aphansi invite ponlo. Dun mai phuke kolom sing teron daleding side news CEO aphansi pek ponlo. General Secretary Anand Terang, Assistant General Secretary Bijoy Rongpi aphansi pek ponlo. Laso komiti ke pangtang ponji aphan pinangan aku ke cepek pontang dulu laki ningkan hinia tam aphan puta maya long cerai pontang lo. Pingi kang mai pon me pula pen gong chun bang kan la bangso aku portfolio bokha kai ko dan la bangso proceeding na lo na te lo ko ka ari ding ya phan ka de ko pen ne ku aphan elitum me ko ma tu ya me ku la pin so aphan ka ko ka pen mante ki aphan chuni de ko la pen ala ni tu foto ban na de pen finance secretary ari ding pen ai tu ma kong chun ba ni kang bai pon anam tera ke man ke jumi di dia somben ta se tu ma ke do apa banso proceeding alo ban ke ai tu ma me ku ari ding pen si me ku la pen kong chun ba pa ni ari ding si pa ari ding kan ni apa finance secretary ta tu jalan tu dikit mas ngalto channel ban kadom bajolo pini dak Lahorijan IB long PW IB long nangtum Karbi Anglong Digital News Forum labangso Bokajan LA long isi akomiti akimi kidengpon labangso long diltum Karbi lo chalia song madan de kesi pen ning sampik lo athi nangtum labangso Bokajan LA long sami ladak akinang sot nai ke kai ke tami la media tum hello ase media tum nona banke nang tum dak media do atom phan komani leaders atum yong si langklo do langrem do sami nang tum isi asong pe nang tum kachi song ji aja kong sami to po lapen aku nang tum bangso dus forum phan bangso along kido atum hanan ke kai ke tami nang tum sep sidelo mandang de kebang jilang sami labangso Karbi Anglong digital forum bangke aja kong thebon bomsi lapen labangso long si kado kawi anu sinyal tum tami aku nang cerap man cito dun bobosi ning thelo lapen aku ning rong piklo lapen arnam hiro jumi tami happy dun lo tong pen tang di herangke tum kitu kisung aku thak lapen dia bidi sore si aprangsi pini ladak nanglitum Bokajan Subdivision Aparman Karbi Anglong Digital News Forum mate ke DNF pen ke sengpon laso committee ising tang kring pen a committee litum dak thek ponlong lo non isia kache change doji pusinili pini a committee long thek ponlong athe media bitung tum angbong malom apor pen apor pinang anna lampen alang litum bhanta laso kai tek lasonda do office ita lahaida dalam gali pini bangke isi constructive hormu bang theklong lo lapen media Karbi Anglong media la ansose pa prang pon popo bang nili full hope do atheke mane nilitum ese public pen nilitum media long alam bang ki pudunjia thai besita ese public pen nilitum ke theklong pini
Bukajan LA Farman jitu media digital forum ke seng pon bangke ingtang kring ilitum prabjin ben ilitum thekpon long pol lapen ke kaprek jitu media ka kachikrong kaprek tumta do tum hantani li choning ri bang nangli tumta un bulote la so digital platform mane digital media ka solai tum an bang ke che contact dun ra central committee dum pen che contact dun ra la so a platform long le do noi pusini li bang ke choning ri ji lapen ke ऐसे public nili tum bang pini nili tum hana nang hang lo nili te ऐसे social workers nang chit tong lo ning arong pik lo laso nang ka witness dun long bang ke lasi non isi Karbiang long ki duk de porhut Karbiang long isi khai ko so direction se ke dam nei ma laso a direction a ting ke dam thek the porhut Karbiang long song ko anne che thak khai do pharo so se a song do lason Karbia khai ko putong ba phrang do nai ne pa por ke mang hu mang rama por hod bang ke media tumsi nangle tum Karbiang long digital news forum atumsi Karbia khai bhan tame japon po nangli tum se tame media claim nei pukali nangli tum stam nangli methang media ethics maintain pen nangli tum homogro Karbiang long phan lan so se ke paklari long si nangli tum accredit bang do posi nili bang ning thepensi nilam the bang রিপিকলো আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আমি আজি যিটো বোকাজানত ডিজিটেল নিউজ ফৰাম গঠন হৈছে তাক আমি আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ পিছপৰা কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাখনত যি অনীতি দুৰ্নীতি হৈ আছে এই সংবাদ মাধ্যমে ডিজিটেলৰ জৰিয়তে অসমবাসীক বা ভাৰতবাসীৰ মাজত তেওঁলোকে অসম কাৰ্বি আংলঙৰ যি অনাগ্ৰহ যি কাৰ্বি আংলঙৰ যিবোৰ সীমামূৰীয়া অঞ্চলত যিবোৰ সমস্যাই জৰ্জৰিত হৈছে সেই সমস্যাবোৰ তেওঁলোকে সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে উত্থাপন কৰিবলৈ সক্ষম হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ আৰু অনাগত দিনতো এই মাধ্যম শক্তিশালী আৰু হৈ পেলাই ৰাইজৰ কণ্ঠ হৈ পেলাই তেওঁলোকে কাম কৰিবলৈ আগবাঢ়ি যাওক তাৰে আমি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ লাহৰিজান PWDIB long Karbi Anglong Digital News Forum Bukajan Subdivision Aro Sengpon lo Nasi Bukajan Subdivision along Ki Japonji Afhan Bangke Ning Thiklong Athima Alang Litum ke Langdam Pulote Nilitum Pen Stame Senior Most Peak Lang Alang Litum Long ke Nilitum Thangta Ningjidun Un Elang Nasi Alang Litum Afansi Nilitum Lapusona Bang Pu Tumansi Mai Pu Pekpon lo asi langli lake presiden ke klengdun tirang langli pansin letum presiden ar pu pekpon lo lapen ke secretary abang ke anon tirang pansi pekpon lo lase alangli tum labangso Bukajan subdivision digital news forum ke japonji phan ke nilitum thang kasik sak avide ji pusi nilitum ning thelo atheke alangli tum ke senior most lapen ke thek share akang tang kring atumsi labangso digital news forum abangke Japon po pusining thelo wesa hin nata do mala west anastame nilitum district seng lo pustame West Karbi Anglong digital news forum po haladak non mat ke Daniel Inghisi president dolo lapen secretary bangke Great Sontimu la sontosi halabangso aru stame akodolo jirikendeng digital news forum haladak ke Samsung pugangdi Samsung TC president lo alangli tumpensi Japon pono mat ke West Karbi Anglong district long bangke district isidolo lapen ke aru isidolo East West Pangrum pen ke non mat subdivision ke langdam pulote subdivision hinilo dak Bukajan subdivision isidolo lapen ke Haura Ghat subdivision isidolo lapen ke district isidolo ke thom ke aru pilo aru so pendal langdam pulote aru so garni si tarik koi raisi arnis tame dak hidi pilongs tame nilitum seng ponlo lapen lo pulote lapu we is analog si branch bangke pho dopo dokmuka puluni manja la sonsi kadok we pho dopo lapen west na bangke aru bang isidolo aru pi bangke kethom nonamat dolo digital news forum lo nachira dun jibte nanu tumkan lo sono la style mo digital news forum long ke lake digital news forum ke lake open for all madu phanta choklo mothe jongsi house akimietum jongsi labangso digital news forum long nang chirap dunji
chingrum ra petnang claim ra petnang po aning ke hang house tum jong sidu pulote nilitum central office along from form dolo labang so form nang fill up lu pulote nilitum along chingwai po nilitum AC long jiba pass po anke nilitum deng pon po alang litum digital news forum aro ke sing nang kok butak ladak kan news forum aro ke sing nang kok bangke digital platform along ka chingrum digital platform along ke claim pherang ke dum an bangke isibet dona pu pensi nilitum central stami pulo dipu along sin nilitum pulo ke dam tang suri hinira ko ra thomaning kan silason thosi aro mane labangso hada ke house aise lo posi house pen anpar house long on birta ke paliji ke pherang ke claim bang tum si paliji sila bangso pherang ke tum ans tame ning isi do nangji cherap chitu nangji pupensi labangso digital ke aro nilitum seng ponang ko athe dak tame do ma didi kam claim pherang ke digital platform long ke claim tum do la se hala dak tame isiwet do nangji digital long ke claim tum ans tame isiwet do nangji pupensi nilitum akimang pensi labangso ala pen ke kidu kisung ke cherap pon rabji phansi nilitum seng pon aro stame